trên quỳ ya mẹ ya e đô lo pa đô ya mẹ ya mẹ chỉ buông lo ya âm lo đam mê này cái gì đó sẽ nhả khô mà ba đôi ya sa ya đam mê đi theo vào polo nó ngó đi bàn nó kia ye bằng nhỏ tung qua ta sẽ lo nó qua phe này cái te endo te ana lỡ khóc lôi ya mẹ qua đang ai là được hiểu về đã lỡ nữa Kenapa tanya ta tumba koplo cholo sa Tamina ta tama koplo ya eba ya na Lo ya sa Ke ya ta tama ya koplo la lubana sa Napa fenli kwa la enandi ya Ila napa ko Todo ne ba ya ta sami Apenati Nothing like we nendo Tendo kwa ke ya ta có bola na tu tập lâu rồi ba te quên ba ya me ba cơ nhau này hey ya te we ne do ma po ne ya ta do su do sa le yo ta ba ba ya le yo wanna touch your arca hey dai ba te ya di le ta ka le ne me we da ya ta ka ma pa blo la era do tu ba ya da ya pa du la lu ma na ta ka ya ta ka ma ya me po pa ngong nga o po e blue ta bu to thon la ka ma le pwe ne ta mwen la pe la na ba ta ko solo ko ki te ga che blue ki ta tu vaya da ya cuando la luna